140 азы размӕ Дур-Дуры хъӕуы райгуырд Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Сафары фырт Махарбег. Нӕ культурӕ ӕмӕ историйы ныууагъта арф ӕмӕ зынгӕ фӕд. Йӕ ном хӕссынц Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты музейы, йӕ райгуырӕн хъӕу Дур-Дуры та ис йӕ номыл хӕдзар-музей. Ацы бонты ын Цӕгат Ирыстоны йӕ удуӕлдай куыстӕн аргъгӕнджытӕ мысыдысты йӕ рухс ном бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕумӕрайсом ирон аргъуаны кӕрты къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Ардӕм адӕм ӕрӕмбырд сты Тугъанты Махарбеджы рухс ном ӕрымысынмӕ, йӕ ингӕныл дидинджытӕ ӕрӕвӕргӕйӕ иучысыл ӕдзӕмӕй аулӕууынмӕ. Ирон зындгонд нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег райгуырд 140 азы размӕ. Аивады, уӕлдайдӕр та нывкӕнынад ӕмӕ скульптурӕйы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ Тугъаны фырты куыстытимӕ зонгӕ чи кодта, йӕ курдиатӕн ын уӕлдай аргъ чи кӕны, уыдон иууылдӕр сты ам. Ам сӕмбырд сты зындгонд художниктӕ, поэттӕ, уӕртӕ нӕ художественный музей йӕ ном чи хӕссы, уыдон дӕр культурӕйы кусджытӕ. Зӕгъын хъӕуы мӕ, ой, хорз хъуыддаг у, хъуамӕ афтӕ уа. Тугъанты Махарбег Петербургы императоры номыл аивӕдты академимӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд 1901 азы. Ацы артдзӕстӕй бирӕ зындгонд нывгӕнджытӕ бакъахдзӕф кодтой аивады дунемӕ. Ӕрыгон ссӕдзаздзыд лӕппумӕ дӕр амонд мидбылты бахудт. Йӕ ахуыргӕнӕг уыд зындгонд нывгӕнӕг Илья Репин. Рауад дзы хорз нывгӕнӕг. Йӕ фыдыуӕзӕгмӕ фӕстӕмӕ куы ӕрыздӕхт, уӕд зӕрдиагӕй бацархайдта Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты студи байгом кӕныныл, Цхинвалы та нывты галереяйыл. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Тугъаны фырт ирон культурӕ ӕмӕ историмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн. Йӕ ном хӕссынц Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты музей, Цхинвалы училищетӕй иу ӕмӕ цалдӕр уынджы Цӕгат Ирыстоны. Тугъанты Махарбег куы нӕ скодтаид Нарты кадджытӕм йӕ куыстытӕ, уӕд мах абон Нарты кадджытӕм ницы бар дариккам. Фӕлӕ уыцы чиныг куы рази, Сороковых годах, йӕ ӕз ӕй хъуыды кӕндзысты, афтӕ стыр чиныг, сырх чиныг, ӕмӕ ӕнӕхъӕн сыхи кастысты радыгай кӕрӕдзимӕ. Мах хӕдзары уыдысты чиныг, мах хӕдзары. Мӕнӕн уый стыр диссаг мӕм кастис. Мӕнӕ хӕзна сывӕллон уыдтӕн, фӕлӕ дӕр ӕнкъардтон. Абон та уӕлдайдӕр Нарты кадджытӕ кӕй ис, уӕртӕ уыцы музей, уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Мах абон ам кӕй стӕм, уый дӕр хорз у, хорз у. Нӕ кӕстӕртӕн дӕр уыдзӕнис премьер фӕзминаг хабар. Тугъанты Махарбег у Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдӕн фӕзминаг. Йӕ ном айхъуыст ӕппӕт дунейыл дӕр, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ не сивта йӕ райгуырӕн зӕххыл. Цы фӕллӕйттӕ ныууагъта, уыдон бирӕ ӕрыгон ирон нывгӕнджыты сразӕнгард кодтой дарддӕр дӕр ацы къабазы архайынмӕ, аивады бӕрзӕндтӕм хизынмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Петиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.